Siwmai a chroeso i Sioe Ffasiwn a lam rost blynyddol Alltyblaca. Wyn Pant y Bronne sy'n gyda chi to fel pob blwyddyn ac yn helpu fi dar sylwybaeth lenni yng nghyfell Viv Bryn Menyn. Presennol? Honi off de, cynta lan, Janis Henry. Janis yn gwisgo bandage eitha substantial fanna ar ôl cael tendonitis wrth gneifo. World record cneifo da i cael. Janis siafwr mae pawb yn abod i. Go on, Janis. Hop two nawr ac yn ysig list. Ie, dwi'n meddwl nhw os nhw'n cerdded mor slow hyn. O, good handbrake turn da i fanna. Drachon, de? Si bach am... Lleder, fe? Sgaeth. Posh, boys. Mae'r moth sy'n cael good go ar y top na hefyd. Wedyn ni. Drach ar y ffucking scruff fa, Viv. Ricky Rips. O ddim dedwydd edyd o fe mas y bac. Ti'n pobl yn jal yn y well denim na boi na. Sa'n talu £750 am hwnna. Na re, mae iddi llwy'n gwair yw hwnna. Mae fe wedi magu syniadau rhyfedd fi'n credu ar symud o'r Gyfyrddin. Dachwyr, a fel Bradley Wiggins ar ei ffordd i gwrdd gweddi. Coesau famed o fyddo. Wrth defnydd o bin leidar fyna gan Miriam nant henfol. Ar y degdi. Mae'n recyclo mwy nawr tal. A fi wedi weld hwn o blaen. O, hwn yn byw law straight o fi. So fe byth yn gwenu. Drycha. Edrych, mae hanner ffwrdd trwydd o cachar sy'n papur i gael. Drycha ti. Disgruntled bloody KFC worker, drycha ti. Na fe, tro rownd, mae'r chips yn barod. Gyda hat na arwyneb na, sy'n ei byd yn gweud furlough mwy na hwnna. Mae'r pen parc fyna nawr yn ei dillad godro. Practical iawn mae'r. Heb law, dim handle ar y handbag. Dyma'r handle still, mae handle. Sa handle ar drws y car. Mae handle ar plastic bag, bydde hwnna. Ach, a ffocin speng hwn. Wel, good god. A bowlen ffrwyth hwnna ar ei ben. Bill and Ben, flower pot men. Good turning circle da fe war y teg. Mae'n cystal a zito'r tractor to. Are, mae hon yn ôl holl ffordd o Langrannog, dal? O, honna sy'n weithio top o ski slope, fe? Ie, honna i wi. Mae fan hyn yn gweud Maria Von Trapp fel Hells Angels i wysbrydoliaeth i. Glenis pen rhyw. Fel Frisian ar ddwy gost. Yn swan yn gwybod sio ti'n peintio i ti ddi. Sa'n gwybod ti Viv, o want ice cream yna un adro. Brenhines Tipex fan hyn. Thi gwena bach ti ar y telefisiwn. Are, coi, Gwynedd lle ti twpa. Fach e gwrdd ffaith yn Gwynedd nawr. A lle thi godi bac ffyrgu lwyd heb un o'r hwysi. A mae hi'n available boys. Bach o drwbl i fi by'n o'r llones, di bod. Sy'n mae golwg o'r hon fysa di cachu na, nid? Ie, sy'n mon yn gwneud. O, mae wedi. Ysgwyd. O fe, ti'n weld dim yn anor. Dim mas fel chips. Byddwn ni'n ôl glatch, gair gan un noddwyr gynta. Zetor 326, 16 forward gears, 4 sianol, digon o boc, top speed 85 mile per hour, magnet boys, ar gael nawr o gwaliad tractors. Wedi bod mewn damwain car oedd yn fai yn o'ch un unig? Wel, fuck sakes, pwy ddysgoch chi ddreifo? Stevie Wonder? Y sachwi nods gan Gary Slaymaker, dyma beth mae'r beirniaid ni weid. Neud i Kate Roberts edrych fel shit llwyr, Bethan Gwanas. Fucking epic, John Gower. Nelen ni ddim adolygu hon sech chi'n dal drill wrth ymhen, Myrddin ap Dafydd. Y sachwi nods, ar gael nawr yn y mannau chi'n prynu'r math o stwff ma ar y we. Na ni'n ôl, gwyd. Efo'r sens yn hwn, gwyd, reit? So ti lan y ben cat-top a'n rhoi ffid i'r defyd gan o gia, fydde ti'n ffocin sythu'n hwnna, can? Mae'n heiddi fe, sytha'r cont. O, na re, mae hwn wedi dod lan yr oll ffordd o RAF Aberporth i Gymru rhan. Go boi, girl, a fe, hi. Good job, human. What a take. Wel, bachan, geth hi'n wong, achan. Ei deulu nawr sy'n rhedeg y Golden Dragon yn Llambed. Dam lan, Viv. Dewch ar Golden Dragon, Llambed ar Port Steffan am y bwyd Tsieineedd gorau yn y sir. Cash only, all bright bitter on tap. Thank you. Hey, good plug fyna, boi. £20 fyna, daid ad eto. Good boys. Bydd y lad troi lan i gyno YFC wedi gwisgo fel unta. Gyle di hemon senseless. A hyddi e. Dwi'n colostomy bag posh. Y sach gach. A o ti'n salwr y ti goto e o lad o. Mae fe, falle mae tair boch, dau. Dwi'n total recall, ti'n bod? A fe, da, bari bin bags fan hyn o de. Dwi'n so, ro bin bag rhwng fi, ceddau mas, ro hat arna. Ys neb yn gwybod pwy o hel ydw i anyway. Ond mae reit, pa becso, mae'r Russian assassin yn dod nawr. Na di, mae di ngofau dritli. Na re, Mandy Pistill fach fan hyn, winiodd i hon i hunan, twel. Mae'n galw fe a tribute to John Deere Tractors. Good girl, Mandy, war y teg. Just fel John Deere Tractor job, sef wedi benni to. A Kirsty Curtins o lawr yr ewl man hyn nawr. Sy'n sgo hanner y siop fan'na, mae'n ffordd. Ydy, war y teg ydi. Mae pobl yn gallu weld y til trwy'r ffenest. Wel, iesu, cofyn dod. Hitler mas am wac.
A rhywun wedi cael gofyn o coffi o modium. Yes, gaeth boys. Fydde ceffil y fi yn cedder y clos fel la, beth sy'n seithi yn bac i ben wap. Wel, ia, mae bansen lan. Bydd i fam yn apus, dyn. Ys am nawr. Un cachad, a hwnna fel bloody flag Cyprus. A na ni y flwyddyn arall. Diolch i chi gyd am roi mewn i weld Sioe Ffasiwn a lam rost Alltyblaca wrtha i Wyn Pant y Bronne a Viv Bryn Menyn. Welwn chi flwyddyn nesaf. A fe, cael eglws. Reit, peinte, Viv? Ie, pa blai i fe. Oeddi rai o'r ein eisiau dod ani, felly mae eisiau blood test a ffacu biscuit yn o gynta, ond mae gen i weld. Twa, a want yn aidrial yn lwc da gwynell lle ti stwpa enw, Viv. A pob un arall wedi. Na ni de, neith Viv a fi weld chi to yn bahir, wy'n siwr. Hwyl fach.